lava ku ri hi ta endla swa ku hundza la ha khensa swinene inkomu. Inkomu meyara hi tele ku ta tivisa xiyenge xa best Xitsonga most popular song of the year lexi nga na tivhoti to tala ku phikizana lava landzelaka. Xitsonga 17 Best Xitsonga Most Popular Song. ku phikizana lava landzelaka danki vakokwana khulbina xisomisana Dangi vakokwana munhu wa munhu xongi Munhu wa wena una munhu vamaseve Dr. Sophie a ku na tlhari Themba Nyathi Nzelekano Dr. Sithole Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards. Vunanga i vutomi. Masagwadi lawa ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. #Xitsonga 17 A hi ku saseka ka swona masagwadi ya rhurheriwa hi Greater Tzaneen Municipality. Mun'wini u ta famba na trophy na mali yo tlula hinkwavo ya 30,000 rand. Muwini wa Xitsonga Most Popular Song i mani meyara? Hi Themba Nyathi. A ku na tlhari. Hallelujah! Hallelujah!